สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปวัดทุ่งหลวง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หลวงปู่ครูบาธรรมชัย พระอริยสงฆ์ชื่อดังแห่งล้านนา ท่านได้ละสังขาร แต่สังขารท่านไม่ยอมละโลกไปตามวัฏจักร กลับอยู่คงทนไม่เน่าไม่เปื่อย อย่างศพคนธรรมดาสามัญ การที่ศพไม่เน่าไม่เปื่อย ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับพระปฏิบัติที่บรรลุธรรมได้ชั้นหนึ่งแล้ว ถึงแม้ว่าจะเน่าจะเปื่อย หรือทำการฌาปนกิจไปแล้ว อัฐิของท่านก็สามารถกลายเป็นพระธาตุได้ พระปฏิบัติแห่งล้านนา ท่านได้สร้างพระคาถา พระพุทธวิทยาคม พระคาถานี้มีคุณวิเศษ ดลให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดจากสิ่งชั่วร้าย อันตรายต่างๆ และเป็นที่รักชื่นชมของผู้คนทั่วไปทุกแห่งหน ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ jātikantaṃ maraṇakaṃ ปาณาติกัน สารพัดกันกัน Buddhaṃ arahaṃ caṅṅaṃ bhāve sampaṭicchāmi me sammukhā. Sabbāhārati te sammukhā. I araṇaṃ arahaṃ kusalā dhammā sambuddho dusanaso namo buddhāya. Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ jātikantaṃ maraṇakaṃ ปาณาติกัน สารพัดกันกัน Buddhaṃ arahaṃ caṅṅaṃ bhāve sampaṭicchāmi me sammukhā. Sabbāhārati te sammukhā. I araṇaṃ arahaṃ kusalā dhammā sambuddho dusanaso namo buddhāya. Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ jātikantaṃ maraṇakaṃ ปาณาติกัน สารพัดกันกัน Buddhaṃ arahaṃ caṅṅaṃ bhāve sampaṭicchāmi me sammukhā. Sabbāhārati te sammukhā. I araṇaṃ arahaṃ kusalā dhammā sambuddho dusanaso namo buddhāya. Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ jātikantaṃ maraṇakaṃ ปาณาติกัน สารพัดกันกัน Buddhaṃ arahaṃ caṅṅaṃ bhāve sampaṭicchāmi me sammukhā. Sabbāhārati te sammukhā. I araṇaṃ arahaṃ kusalā dhammā sambuddho dusanaso namo buddhāya. Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ jātikantaṃ maraṇakaṃ ปาณาติกัน สารพัดกันกัน Buddhaṃ arahaṃ caṅṅaṃ bhāve sampaṭicchāmi me sammukhā. Sabbā harati te sammukhā i araṇaṃ arahaṃ. Kusalā dhammā sambuddho dusanaso namo buddhāya. Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ jātikantaṃ maraṇakaṃ pāṇātikaṃ saraṇaṃ gaṇaṃ. Buddhaṃ arahaṃ caṅkaṃ bhāve sampaṭicchāmi me sammukhā. Sabbā harati te sammukhā i araṇaṃ arahaṃ. Kusalā dhammā sambuddho dusanaso namo buddhāya. Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ jātikantaṃ maraṇakaṃ pāṇātikaṃ saraṇaṃ gaṇaṃ. Buddhaṃ arahaṃ caṅkaṃ bhāve sampaṭicchāmi me sammukhā. Sabbā harati te sammukhā i araṇaṃ arahaṃ. Kusalā dhammā sambuddho dusanaso namo buddhāya. Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ jātikantaṃ maraṇakaṃ pāṇātikaṃ saraṇaṃ gaṇaṃ. Buddhaṃ arahaṃ caṅkaṃ bhāve sampaṭicchāmi me sammukhā. Sabbā harati te sammukhā i araṇaṃ arahaṃ. Kusalā dhammā sambuddho dusanaso namo buddhāya. Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ jātikantaṃ maraṇakaṃ pāṇātikaṃ saraṇaṃ gaṇaṃ. Buddhaṃ arahaṃ caṅkaṃ bhāve sampaṭicchāmi me sammukhā. Sabbā harati te sammukhā i araṇaṃ arahaṃ. Kusalā dhammā sambuddho dusanaso namo buddhāya.